Kopi ada bang, rokok banyak. Ini cuman kayaknya gini kita kurang ini bang. Emang bener lot ya, kurang apa kira-kira ini ngopi nah, kita? Iya itu kita ini, lah urusin lah kita bang. Emang ngopi mah kudu ada kacangnya lot. Oh kacang. Jadi ada kawannya. Iya, enak biasanya ya. Ada ini yang Cakep kreatif. Cakep. Ngomong-ngomong, si Oyong kemana Nen ya? Dari tadi belum kelihatan ini. Biasanya mah ada. Tahu nih batang hidungnya. Belum kelihatan hari ini. Si Oyong. Si Oyong mah ribet bang, diikat sama bininya. Ngopi udah mau habis. Iya benar ini. Cemilan belum ada yang datang, belum ada yang liwat. Udah ngapain? Eh, Cipil! Dari mana lu? Gue dari depan. Ngomong-ngomong, pada ngeliat Oyong agak? Orang kate gue kayak sama lagi nungguin dia nih. Sialan banget tuh Oyong. Gue dikerjain. Brengsek banget tuh. Gua ke rumah Oyong dulu, ah. Siap. Bebek Pil. Oke. Ada sih bang, ini cemilan. Daging Dengar-dengar kabar teman gue pada ngopi di pos nih. Ah, gue ke situ ah. Kalau gue nih ngoncain gue teman gue. Lah ono si Oyong. Iya bener. Yong, sini lo. Janjimu palsu. Weh, Set apa kabar? Weh. Nungguin gua ya? Eh, bener. Oyong. Bang Romli, kangen banget itu muka masih kayak gitu bang. Masih lu. Besok lo ganti pakai soang biar panjang. Ya ada. Nah, ini kebetulan lu lagi pada ngopi nih ceritanya ya. Iya. Iya. Tadi gua dari rumah teman gua. Dan pulang dari Cina. Ya, gua dikasih oleh-oleh nih. Tadinya mah buat bini gua sama anak gua. Tapi saking sayang gua sama lu nih, gua buka dari sini dah. Asik kalau begitu mah nih. Nah, bela ban gua temen ya. Cakep. Iya. Lah piring ada piring. Ada. Nah, piring nih ya. Wah, nih, enak Ini nih. luar biasa. Gua juga belum makan. Tapi tadi dikit gua nyobain di sono. Iya. Nyobain doang. Gurih men romannya. Ujek pokoknya lu makan ngeplay ya dah ini mah. Pur kita kalau Ini kue begitu. enak banget ya. Iya, gua bener tadi lu pokoknya lu makan lu pokoknya udah enak dah. Dikit sih kebagian semua ya, saling dikit aja. Iya, emang barang mahal tanya ini. Pokoknya lu mantep dah. Ya ngoko ya. Gua mau pulang dulu, bini gua takut nyariin. Iya, Oke bang. Ya, siap, siap. Ngomong-ngomong terima kasih nih gua Bang ya. Iya, gua Iya. bener ya sama temen gua mah Iya. sayang ya. Heeh. Ya bukan gua assalamualaikum gua ini pamit ya. Iya, iya. Ya, Waalaikumsalam. Ayo. Ya. Hati-hati yok. Hati-hati Bang. Wih, enak nih dari Cina. Oyong bawaan dari temennya ini tuh. Wangi enak banget. Wangi men. Iya loh. Gua nyobain enak kayaknya nih ya. Gua makan duluan dah gua. Coba nyobain gua. Ah, nah, bener ah. Ah, gue cobain ah rumahnya temen gue. Eh, Oyong, makanan apa nih? Apa ini? Pahit benar. Itu namanya tambering, tai embe kering.